Ял тӑрӑхӗсенче фермер хуҫалӑхӗсем аталанни ял халӑхне хушма ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерме те, паха экологи енчен таса чӗр тавар туса илме те май парать. Ҫулсеренех хӑйсен ӗҫне пуҫаракан фермерсене ял хуҫалӑх министерстви укҫа тӗревӗпе пулӑшать. Комсомольски районӗнчи Шарафутдиновсен ҫемйи те грант укҫипе ӗне усрамалли вите ҫӗкленӗ, ятарлӑ техника туяннӑ. Шарафутдиновсен ҫемйи ахаль ларма хӑнӑхман. Аслисенчен пуҫласа кӗҫӗнни таранах ӗҫе кӳленнӗ. Рифат та мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗрен паян та выльӑх-чӗрлӗхе юратса пӑхать. Конкурсра ҫӗнсе илнӗ укҫа пулӑшнипе шӑпах та хӑтлӑ та пысӑк ферма ҫӗклеме тӳр килнӗ те. Тӗрев укҫи вунӑ миллион тенке яхӑн. Паянхи кун Шарафутдиновсен хуҫалӑхӗ ура ҫинче ҫирӗп тӑрса аталанакан хуҫалӑхсен шутӗнче. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме ҫӑмӑлрах пултӑр тесен выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетмешкӗн Ферма тума шухӑшларӑмӑр та грант илес тесе виҫӗ ҫул конкурса хутшӑнтӑмӑр. Тӑваттӑмӗш ҫулхине пире ҫӗнтерӳҫӗ тесе пачӗҫ. Грант пачӗҫ. Ҫак грантпа ферма туса лартрӑмӑр кӑҫалхи ҫул, иртнӗ ҫул, 21-мӗш ҫулхине. Дояркӑсем пур, выльӑх пӑхакансем пур. Ферми лайӑх килсе тухрӗ. Фермӑра 200 ӗне. Хуҫасем палӑртнӑ тӑрӑх, выльӑха яланах паха та витаминсемпе пуян ҫимӗҫпе апатлантарма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Ҫӗнӗ йышши техника вара ӗҫ пахалӑхне витӗм кӳрет. Ӗлӗкхи пек ал вӗҫҫӗн е кивӗ сумалли хатӗрпе усӑ курмалла мар. Ҫӗнӗ фермӑра ӗҫ те ҫӗнӗлле тата кал-кал пырать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Егорова, Николай Скворцов.